tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws uas nej los koom nrog rau kuv. Yog hais tias nej leej twg xav saib kab tes no ces xav nej sab tes nrog rau xyoo yug tuaj rau hauv kuv tus Facebook es kuv muaj sij hawm mam li saib rau nej. Kuv tus Facebook kuv tso rau nram qab ua zaj video no. Es hnub no ces muaj tus niam ntxawm nyob rau kev deb nws xa nws sab tes tuaj rau kuv saib no ces kuv yuav muab coj los tham coj los qhia rau nws hais tias nws cov kab tes zoo li cas. Thiab tsis tas li ntawd nej cov uas los koom nrog kuv los nej ho txawj los kawm es nej ho kuj txawj saib rau nej tus kheej thiab. Ua ntej tshaj plaws yuav los tham txog koj txoj kab tes lub neej txoj sia na yom. Koj muaj txoj kab tes lub neej txoj sia mus tau deb mus tau ntev thiab mus tau zoo heev li. Nrog rau koj muaj peb txoj sawm tes pem no pom meej kawg nkaus li na. Ces qhov no txhais tau hais tias koj yog ib tug tib neeg uas muaj lub neej txoj sia nyob mus ntev heev li. Koj yuav nyob txog li uas 80 thiab 90 xyoo no, koj yuav muaj lub neej txoj sia nyob ntev heev li. Thiab tsis tas li ntawd, ntawm koj txoj kab tes lub neej txoj sia no, thaum nyuam qhuav pib pem no tuaj ces kuj pom tsis tshua meej thiab tiam sis tuaj rau pem no no ces tseem haj yam pom meej na yom. Ces qhov no txhais tau hais tias lub neej yav laus koj yog ib tug tib neeg uas tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, txawm muaj mob nkeeg los muaj me xwb, thiab koj lub neej yav laus koj yuav yog ib tug tib neeg uas tau zoo heev no na, tau zoo heev, vim rau qhov koj muaj peb txoj kab tes, peb txoj sawm tes mus zoo heev thiab koj txoj kab tes uas lub neej txoj sia tuaj txog rau pem no los nws kuj pom meej kawg nkaus li ces qhov no txhais tau hais tias lub neej yav laus koj yog ib tug tib neeg uas tau zoo heev li. Koj tej me tub me nyuam los lawv yuav hlub koj heev no na. Lub neej yav laus ces koj tsim txom nyem no, vim rau qhov koj muaj txoj kab tes tim no. Txoj kab tes no txhais tau hais tias, qhov thib ib txhais tau hais tias koj cov me tub me nyuam lawv yuav tsim txiaj mloog lus thiab lawv yuav yog ib co neeg uas tsim txiaj heev no. Lawv kev kawm ntaub kawm ntawv, kev coj noj coj ua, khwv noj khwv haus los koj tej me tub me nyuam yeej yog ib co uas coj zoo heev no na, ua tau zoo coj zoo heev thiab lawv yuav hlub koj heev. Qhov thib ob yog koj muaj txoj kab tes no, qhov thib ob no ces txawm hais tias koj yuav ntsib teeb meem loj npaum li cas nyob rau hauv koj lub neej los koj yeej yuav khiav dhau yuav khiav dim tas huv tib si. Xws li hais tias koj ntog tsheb vau tsheb ua tsheb sib tsoo los koj yeej yuav khiav dhau yuav khiav dim, yuav tsis ua li cas rau koj no na yom. Nyob rau hauv koj txoj kab tes lub neej txoj sia no kuj muaj cov kab tes, kuj muaj cov kab tes los txiav tseem ceeb mas txoj ntawm no yom, txoj ntawm no txiav thoob plaws los mus rau tim no, ho ntu no los kuj muaj, ntu no los kuj muaj ib qho txiav li no thiab no ces txhais tau hais tias lub sij hawm koj muaj 20 xyoo mus rau 25 xyoo ob lub sij hawm no ces koj yuav raug ob zaug teeb meem no na, yuav raug ob zaug teeb meem xws li hais tias ntog tsheb vau tsheb ua tsheb sib tsoo, lossis hais tias ntsib teeb meem li yam teeb meem los kuj yog, tiam sis cov teeb meem no yuav yog raug rau koj cev nqaij daim tawv tuaj raug rau koj lub dag lub zog no na yom. Ces yuav ntsib ob zaug teeb meem loj loj tiam sis yuav tsis li cas rau koj, koj kuj khiav dhau thiab yuav khiav dim tas huv tib si. Tuaj rau pem no los koj yeej ntsib teeb meem thiab no, tiam sis cov teeb meem pem no ces kuj yog cov teeb meem me zog. Tiam sis lub sij hawm no ces koj twb muaj li 50 xyoo lawm ces tej teeb meem uas no ces twb dhau tas los huv tib si lawm, kuv tsuas lam muab coj los tham xwb. Ho lub neej no tas siav mus rau yav laus no ces koj yuav tsis ntsib teeb meem na, ntsib los tsuas ntsib me xwb, kuv tsis ntsib teeb meem loj lawm, hais qhia koj paub li ntawd. Txuas ntxiv ho los tham txog koj txoj kab tes lub hlwb, koj kuj muaj txoj kab tes uas lub hlwb tuaj mus tau deb mus tau ntev tau zoo thiab tuaj txog tom no ces ho nco ob ceg li no na yom. Ces koj txoj kab tes no txhais tau hais tias koj yog tus tib neeg uas ntse heev, txhua yam nyob rau hauv koj txoj kev lag luam, koj txoj hauj lwm, ces koj yeej ua tau mus zoo tas huv tib si no na yom. Txhua yam teeb meem tuaj cuam tshuam rau koj txoj kev khwv noj khwv haus koj yeej dawm tau, koj yeej ua tau, kho tau mus zoo huv tib si. Vim rau qhov hais tias koj yog ib tug tib neeg uas ntse heev thiab muaj peev xwm heev no na. Koj txoj kab tes lub hlwb no txhais tau li ntawd. Yog hais tias koj ua mus rau sab kev lag luam no ces koj yuav yog tus neeg uas lag luam mus tau zoo heev na. Vim rau qhov hais tias koj tseem muaj txoj kab tes ntawm no thiab txoj kab tes sib tham, txawj tham no los mas yom, txoj kab tes txawj tham thiab kab tes no yog tias koj muaj txoj no no ces koj yuav yog ib tug neeg uas txawj tham txawj hais lus kawg nkaus li thiab koj txoj kev lag luam mus zoo tshaj plaws li no no. Yog koj muaj txoj kab tes no no ces koj yog ib tug neeg uas txawj tham heev, koj mus txog qhov twg los koj hais lus luag yeej nyiam mloog thiab luag yeej mloog koj hais tas huv tib si no na. Ces vim rau qhov hais tias koj yog ib tug neeg txawj tham heev, txawj hais lus heev, ces txhua txhua yam nyob rau hauv nkauj lub neej koj yeej ua tau mus zoo heev li no na. Txuas ntxiv ho los tham txog koj txoj kab tes lub siab, koj kuj muaj txoj kab tes lub siab mus tau deb mus tau zoo kawg thiab. Qhov no txhais tau hais tias koj yog ib tug tib neeg uas kuj muaj txoj kev hlub loj, koj kuj hlub lwm tus thiab nyiam pab lwm tus heev. Kuj yog ib tug neeg uas coj zoo kawg thiab, tiam sis koj txoj kab tes uas lub siab no nws mus tsis tshua ncaj na, yog nws mus zoo li uas muaj ntsis nkhaus li no no ces yuav yog ib qho hais tias txhais tau hais tias koj yog ib tug tib neeg uas tsis tshua ruaj siab no na yom. Xws li hais tias hnub no koj ua yam no tiam sis tag kis ces koj ho hloov pauv ua yam tod thiab ho nyiam yam tod lawm no na. Ces tsis hais nyob rau hauv koj txoj hauj lwm, hauv koj txoj kev hlub no los yeej muaj qhov hais tias tsis tshua ruaj siab yuav hloov pauv sai sai no na. Tiam sis koj txoj kab tes no nws kuj zoo kawg thiab, yog qhov nkhaus nkhaus heev ces tsis nkhaus heev thiab, nws kuj nkhaus me me xwb ces txhais tau hais tias nws yeej zoo heev no na. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau hauv koj txoj kab tes lub siab no tseem muaj ntau qhov zoo kawg nkaus xws li hais tias cov kab tes no tuaj ua tau cov roob li no na yom, ua tau cov roob li no no ces txhais tau hais tias lub neej tom ntej tam sim no koj muaj li uas 50 xyoo lawm ces kuj yog lub sij hawm uas koj twb muaj vaj tsev zoo, muaj cuab yeej cuab tam ntau, nyiaj txiag los muaj ntau, thiab vaj tsev los muaj zoo na. Yog hais tias nyob rau ntawm koj txoj kab tes lub siab no muaj cov roob li no, tsis hais nej leej twg los yeej yuav yog ib qho zoo tshaj plaws li. Yog hais tias nej leej twg muaj cov kab tes uas ua roob li no nyob rau ntawm txoj kab tes lub siab no ces tam sim no nej tsis tau muaj los xab maj chim siab, xab maj tu siab, lub neej tom ntej yeej yuav muaj xwb xwb li na. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau ntu ntawm no ces kuj muaj lub roob nyob rau ntawm txoj kab tes lub hlwb no thiab na, ob lub roob li. Los rau tom no los kuj muaj ib lub me me nyob qhov no thiab no, ces cov roob nce li no rau pem no ces yuav yog ib co roob uas zoo heev, cov no txhais tau hais tias koj yuav muaj vaj tsev zoo thiab yuav muaj nyiaj txiag ntau no na yom. Thiab tsis tas li ntawd, koj kuj muaj txoj kab tes coj lub neej no yom, txoj kab tes coj lub neej no tuaj mus tau zoo heev li, tuaj mus tau deb thiab mus tau zoo heev li mus rau nram no no ces txoj kab tes no txhais tau hais tias nyob rau hauv koj lub neej, koj txoj kev khwv noj khwv haus, kev lag luam los yeej muaj neeg pab koj heev no na. Tiam sis cov neeg pab koj no ces yuav tsis yog koj niam koj txiv, yuav tsis yog koj kwv koj tij, yuav yog cov neeg sab nraud xwb no. Vim rau qhov hais tias koj txoj kab tes no tuaj tom no, nws pib tom no mus rau nrad xwb, yog tsis yog pib pem no tuaj no, yog tias pib pem no tuaj mus rau nrad no mas cov neeg pab koj thiaj cov neeg hauv tsev os. Ho yog hais tias ncau tom no tuaj mus xwb no ces cov neeg pab koj ces yuav tsis yog cov neeg hauv tsev na, cov neeg uas pab koj ces yuav yog koj tej phooj tej ywg sab nraud xwb. Txawm hais tias koj mus ntsib lawv pom lawv ib ob zaug xwb los lawv twb cev tes los pab koj los rub koj los txhawb nqa koj lawm no na, ces koj lub neej cia li muaj qhov nce zuj zus, kev lag luam, kev hauj lwm txhua yam nyob rau hauv koj txoj kev khwv noj khwv haus los nws yeej muaj tug los pab koj, ces koj ua yeej mus tau zoo kawg nkaus li no no. Nyob rau hauv koj sab tes no tseem muaj ntau qhov zoo heev li, tiam sis kuv yuav tham no ces kuv yuav tham tsis tas. Pem no koj kuj muaj cov uas kab tes nce li no rau pem, cov kab tes no na yog, ces no txhais tau hais tias nyob rau hauv koj lub neej, lub sij hawm twg los koj yeej khwv tau nyiaj thiab nyiaj txiag yeej los no na. Ces nyob rau hauv koj lub neej ces koj yeej yuav tsis muaj qhov uas txom nyem li na. Kev khwv noj khwv haus, kev lag luam txhua txhua yam nyob rau hauv koj lub neej yeej mus zoo. Koj yeej yog ib tug neeg uas muaj nyiaj txiag nplua nuj na, tiam sis koj yeej yuav ua poob thiab no. Nyob rau hauv koj lub neej koj yeej ua poob ib ob zog nyiaj txiag uas loj loj kawg nkaus li no, vim rau qhov hais tias nyob rau ntu ntawm koj cov kim tes no na yom, koj muaj txoj kab tes no mus nkag rau hauv no lawm. Txoj no txhais tau hais tias kuj yog ib txoj pom meej thiab pom zoo heev li ces kuj yog hais tias koj kuj ua poob loj kawg li na. Tam sim no tsis tau paub hais tias koj ua poob lawm los tsis tau poob xwb, tiam sis qhov no txhais tau hais tias yuav yog ib zaug uas koj ua poob nyiaj txiag ntau heev thiab loj heev no na, hais qhia koj paub li ntawd. Yog hais tias nws twb poob dhau mus los lawm no ces tej zaum yuav tsis poob lawm no. Yog hais tias tsis tau poob li no mas nws tseem yuav muaj ib zaug koj ua poob nyiaj txiag loj loj kawg nkaus na. Tej zaum qhov poob no yuav yog hais tias koj muab rau kwv tij txais phooj ywg txais lawv tsis them rau koj, lossis koj muab coj mus nqis peev ua lag ua luam ua noj ua haus es ho poob mus na yom. Ces qhov kev poob nyiaj txiag no ces nws muaj ntau yam poob no, hais qhia koj paub li ntawd kom koj xyuam xim thiab. Es hnub no ces kuv koj sab tes ces muaj ntau qhov tham thiab tiam sis kuv yuav tham tsis tas, tham tas los tsam koj ho nco tsis tau thiab tham los ntau los nej cov los saib nej ho nco tsis tau ho kawm tsis tau thiab ces kuv muab coj los tham me me li no xwb. Yog hais tias nej leej twg xav saib no ces sau ntawv tuaj ntsib kuv rau hauv Facebook es kuv mam li saib rau nej. Es hnub no ces kuv tsuas los tham xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video.